ha manga mawdu', وعد الله على الإيمان. Janji' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha manga tau nag-iiman mawn kaniya. Parjanjian sin Mahasuchi, Mahatinggi Allah Subhanahu wa Ta'ala, bilang dirihilan niya madawhat sin manga sila ahlul iman, amu in manga bariman pa Tuhan Rabbul Alamin. Laung sin manga ulama, وعد الله عز وجل المؤمنين بموعودات كثيرة في الدنيا والآخرة. Jimanji' in Allahu Subhanahu wa Ta'ala, Mahasuchi, Mahatinggi, ha manga bariman sin manga parjanjian sataud-taud. Di' na mayan ha dunya madawhat nila, labi luba' madawhat nila didtu ha adlaw akhirat, ha adlaw kana-kana. Amu ini manga palangguan ha agama Islam, in dayng ha manga maniyu'-tiyu'. Sabbutun natu'. Unu baha' in mahasil sin kitaniyu? Unu baha' in madawhat natu' karayawan di' na mayan ha dunya? Labi luba' ha adlaw kana-kana bang in kitaniyu tarbilang dayng ha manga tau nag-iiman pa Tuhan Rabbul Alamin. Atawa kan bang in kaawnan natu' nabilang ha jumlahan sin manga pagtawagun mu'minun atawa kan amanu. Amu in manga sila nagparachaya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manga sila dimurukut ha lawm bigi pangatayan, in pag-iman sawasa pa Tuhan Rabbul Alamin bukun hadja ha dila' sa' sumagawa' liyabtik sin dila', miyunakun sin pangatayan sarta' iyanggautaan in pag-iman nila pa Tuhan nila Rabbul Alamin. Sabab amu yadtu manga palanggungan sin kami ha agama sin Allahu Ta'ala, in dayng ha manga kasampurnaan sin pag-iman, subay siya tuminggil ha atas tu parkala' nasabbut ta duun. Sa' manjari bang in ikaw lamud dayng ha manga tau bariman pa Tuhan Rabbul Alamin, in pangasubu mu, unu baha' in madawhat ku, ya Allah, karayawan, mahasil ku karayawan, bunga sin paglugtu' ku sin pag-iman sarta' pag-ibadat mawn kaymu, ya Allah. Amu yadtu in pangasubu ta. Na manjari in Tuhan natu' Rabbul Alamin jimanji' ha manga bariman mattan pa Tuhan Rabbul Alamin sin manga parjanjian sataud-taud. Awn waktu kananaman ta in bunga sin pag-iman pa Allah Ta'ala, di' pa ha dunya in kasannyangan niya. Labi luba' madawhat mu, kananaman mu in dayaw bunga sin pag-iman mu didtu ha adlaw akhirat bang kaw muwi' na pa hadarat sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. موعودات المؤمنين في الدنيا, in manga parjanjian sin Allahu Ta'ala ha manga bariman di ha dunya, nasabbut di ha ini panagnaan, laung sin manga ulama, al-falah, amuna in pagparuntungan. Pagparuntungan, madawhat sin manga bariman paruntungan dayng ha Allah Subhanahu wa Ta'ala, dirihilan kanila di ha dunya, labi luba' ha adlaw kana-kana bang in kaawnan nila lamud dayng ha manga tau nag-iiman pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. In dalil niya parman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, قد أفلح المؤمنون. Parman sin Tuhan Rabbul Alamin, sabunnal tuud timappa na ha paruntungan in manga sila bariman. Di ha ini siyabbut sin Mahasuchi Mahatinggi Allah Subhanahu wa Ta'ala, ha parman niya, قد أفلح المؤمنون, tantu tuud nagparuntungan na in manga bariman. So, laung sin manga ulama, dayng ha manga parjanjian sin Allahu Ta'ala madawhat sin manga bariman, amuna in magparuntungan sila di ha dunya, labi luba' paruntungan ha adlaw kana-kana. Sabab siyabbut sin Tuhan Rabbul Alamin, قد أفلح المؤمنون. Nagparuntungan na hinda bariman. Hisiyu in bariman ini? الذين هم في صلاتهم خاشعون. Amu in manga sila duun ha lawm sin sambahayang nila, in sila awn kabuga' kahanung sin pangatayan, nag-iiman, nagtatag-ipun pa Tuhan Rabbul Alamin. Ha lawm sin sambahayang nila, iban khushu', laung ta katutug sin pangatayan, amun way kaligap sin unu-unu na parkala' pagdunya, ha lawm sila nagtatag-ipun pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Amu yadtu manga palanggun ha agama Islam, in janjian sin Allah Subhanahu wa Ta'ala sin makadawhat sila sin paruntungan. Ila akhiril ayah, sampay na pa hinapusan sin ayat, nasabbut sin Allah Ta'ala in sipat, di ha ini bang hisiyu in pagtawagun bariman, amu in makadawhat sin paruntungan. Nasabbut ta panagnaan in sipat nila, amu in manga sila, bang sila tumunay sin sambahayang lima waktu, awn khushu' ha lawm sin pangatayan nila, kabuga' pa Tuhan Rabbul Alamin, hadir in pangatayan, bukun naliligap, ata sa'bu sila timutunay sin daakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amu yan manga palanggun ha agama Islam. Manjari, di' ta na yadtu sabbutun, in dayng ha manga sipat nila hambuuk-hambuuk karna' hambuuk mawdu' yadtu manga taymanghud ha agama Islam. Amu in nasabbut ha Suratul Mu'minun, di ha ayat ini. Sa' in mahalga', amu in nakawa' natu', in dalil, sin laung sin manga ulama, dayng ha manga dirihilan, parjanjian sin Allah Ta'ala ha manga bariman di ha dunya, amuna in makawa' nila in pagtawagun al-falah, amuna in paruntungan di ha dunya. Laung sin manga ulama, bukun hadja di ha dunya in paruntungan ini, labi luba ha adlaw kana-kana, ha parman sin Tuhan Rabbul Alamin, قد أفلح المؤمنون, sabunnal tuud, nagparuntungan na in manga sila bariman pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amu yan manga kakasi sin kami, pa Tuhan Rabbul, kakasi sin kami, ha agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in manga parkala' ini. Amu yan in panagnaan madawhat sin manga bariman mattan pa Tuhan Rabbul Alamin. Hikaruwa manga palanggun ha agama Islam, janji' sin Mahasuchi Mahatinggi Allah Subhanahu wa Ta'ala ha manga sila amu in nag-iiman pa Tuhan Rabbul Alamin. Hikaruwa madawhat nila, dirihilan sin Allahu Ta'ala bilang parjanjian sin Tuhan Rabbul Alamin di ha dunya, labi luba ha adlaw kana-kana. Laung sin manga ulama, di ha ini laung na, di ha dunya madawhat sin manga bariman. Amuna in al-hidayah. Al-hidayah. كما قال سبحانه، وإن الله لهادي الذين آمنوا إلى صراط مستقيم. Hikaruwa dirihilan sin Tuhan Rabbul Alamin bilang parjanjian niya ha manga bariman, amuna in hidayah. Hidayat, pamandu', panunyuki sin Tuhan Rabbul Alamin ha manga bariman. Madawhat sin manga bariman di ha dunya in hidayat dayng ha Tuhan Rabbul Alamin. Tunyuk, guidance dayng ha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amu in makatudju sila mawn pa kaamuhan sin pag-ibadat pa Tuhan Rabbul Alamin. Makatudju sila pa agama sawasa naug dayng hadarat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di' sila malaung magtawhid pa Tuhan Rabbul Alamin, di' sila malaung magpalindug sin agama ha ginhawa-baran nila, karna' in sila ha lawm hidayat sin Tuhan Rabbul Alamin. In dalil niya manga palanggun ha agama Islam, parman sin Mahasuchi Mahatinggi Allah Subhanahu wa Ta'ala, وإن الله لهادي الذين آمنوا إلى صراط مستقيم. Iban sabunnal tuud in Mahasuchi Allah Subhanahu wa Ta'ala, tantu panduan niya, hidayatan niya in manga sila bariman, إلى صراط مستقيم, mawn pa dan sabuntul-buntul panawhid, pag-iman, pag-ibadat mattan pa Tuhan Rabbul Alamin. Amu yan in parjanjian sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bang in kaawnan mu lamud ha jumlahan sin manga bariman, tantu in ikaw taymanghud ha agama Islam, panduan na kaw sin Allahu Ta'ala, Tunyukan na kaw sin Allahu Ta'ala, hinduan na kaw sin Allahu Ta'ala, mawn paran sabuntul-buntul sin pag-ibadat mattan ha kaamuhan pa Tuhan Rabbul Alamin. Amu yan, in dayng ha manga janji' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In sakaula-ula di' na kaw makatudju pa kalaungan. Di' na kaw malaung dayng ha dan tudju pa Tuhan Rabbul Alamin. Hidayatan kaw sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Panduan kaw sin Allahu Ta'ala, di' na kaw maambit sin manga sila mangambit pa kalaungan. Amu yan manga palangguan ha agama Islam. Hisiyu-siyu hidayatan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, tantu wayruun na makalaung kaniya. Damikkiyan hisiyu-siyu isab manusiya', amuin pini' niya in kalaungan, minsan pa magtipun na, magtayakkup na in katan bangsa manusiya'. Lapay na in kajin-jinan iban kamalaikatan humidayat kaniya, way na makahidayat kaniya biya' sin panghidayat sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Adapun bang in ipun sin Allahu Ta'ala kahidayatan na, Allahu Ta'ala in nanghidayat kaniya, tantu wayruun na makalaung kaniya, minsan pa siya ambitun sin mangambit pa kalaungan, amu in manga sila magpalingkat sin kabtangan ampa sumping-sumpingan, ha supaya sila mautung mabisud pa parkala' kalaungan, mig dayng ha kasabunnalan panghindu' sin Qur'an Mahamulliya, iban sunna sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, di' na sila malaung sin manga sila manglaung, karna' Allah Subhanahu wa Ta'ala in humidayat, mamandu', mag-guide kanila dayng ha kalaungan, mawn pa kaamuhan sin pag-iman mattan pa Tuhan Rabbul Alamin, mawn pa amuin kaamuhan sin pag-ibadat nakaamu pa Tuhan Rabbul Alamin. Amu yan manga palangguan ha agama Islam, in dayng ha manga parjanjian sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, ha manga bariman, bang in kaawnan mu, ya kaw taymanghud ha agama Islam, bat mattan in pag-iman pa Tuhan Rabbul Alamin, ayaw na kaw babuga', tantu in ikaw di' na kaw malaung dayng ha dan tudju pa kabayaan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala.